ก่อนอื่นเราต้องเตรียมความพร้อมก่อนนิดนึงนะคะมันเป็นการผสมความรู้เดิมนักเรียนชั้นม.5 อาจจะน่าจะฟังรู้เรื่องบ้างแล้วนะคะเรื่องแรกนั้นก็จะเป็นการเล่าความเป็นมาของการสร้างในกล้องหรือว่าเป็นประวัติของกล้องฮับเบิลนั่นเองก็คือก่อนที่จะมีการสร้างตัวนี้เกิดขึ้นนะหรือผู้ที่ทำการคิดค้นผู้ที่ทำการประดิษฐ์นะคะคือใครนะช่วงแรกนี้ความยาวอยู่ที่ประมาณ10 นาทีดูนะคะว่านักเรียนจะดูฟังได้ความมากน้อยแค่ไหนนะคะภาษาอังกฤษมีลำโพงไหมI want to tell you the story of an instrument that has vastly improved our view of the skies, sharpening our perception of the universe and penetrating ever deeper toward the furthest edges of time and space. ไม่ต้องแปลทุกคำก็ได้Looking at the night sky, we see the familiar twinkle of starlight, light that has traveled enormous distances to reach us. But we're not seeing the stars themselves flicker. The universe is gloriously transparent. The light from distant stars and galaxies can travel unchanged across space for thousands, millions, even billions of years. But then, in the last few microseconds before that light reaches our eyes, the accurate view of those stars and galaxies is snatched away. This is because, as light passes through our atmosphere, the ever-changing blankets of air, water vapor and dust blur the fine cosmic details. So for many years, astronomers around the world longed for an observatory in space. As early as 1923, the famed German rocket scientist Hermann Oberth suggested a space-based telescope. However, it would be decades before technology caught up with the dream. The American astronomer Lyman Spitzer came up with a more realistic plan for a space telescope in 1946. ESA คืออะไรคะ ESA E ที่มา From จาก a ยุโร position เปียน in นะคะ space ก็คือองค์การอว above กาศ Earth's แห่งยุโรป atmosphere, a telescope would be able to detect the pristine light from stars, galaxies and other objects well before it was distorted by the air we breathe. The result, much sharper images than even the largest telescopes on the ground can achieve. Images limited in sharpness only by the quality of the optics. In the 1970s, NASA, the National Aeronautics and Space Administration, and ESA, the European Space Agency, began working together to design and build what would become the Hubble Space Telescope. The name is a tribute to Edwin Powell Hubble, the founder of modern cosmology, who in the 1920s proved that not all that we see in the sky lies within the Milky Way.
Instead, the cosmos extends far, far beyond. Hubble's work changed our perception of mankind's place in the universe forever, and the choice of naming the most magnificent telescope of all time after Edwin Hubble could not have been more appropriate. It took 2 decades of dedicated collaboration between scientists, engineers and contractors from many countries before Hubble was finally finished. On April the 24th, 1990, 5 astronauts aboard the Space Shuttle Discovery left on a journey that changed our vision of the universe forever. They deployed the eagerly anticipated space telescope in an orbit roughly 600 kilometers above the Earth's surface. On Earth, the astronomers waited impatiently for the first results. But less than 2 months later, it was clear that Hubble's vision was anything but sharp. The mirror had a serious flaw. Engineers have discovered that the giant telescope has a warped mirror. One of the mirrors in the Hubble Space Telescope is out of shape, and as a result, the pictures it's sending back are no better than those from telescopes on the ground. นี่คือภาพช่วงแรกที่กล้องฮับเบิลสามารถบันทึกได้ A defect in the shape of the mirror prevented Hubble from เป็นโครง taking สร้าง sharp ของ images. กล้องอวกาศฮับเบิล The mirror's edge was too flat, by only a mere 50th of the width of a human hair. But to accomplish its mission, Hubble had to be perfect in every tiny detail. The disappointment was almost too great to bear. Not only amongst astronomers, but also for American and European taxpayers. Nevertheless, over the following 2 years, scientists and engineers from NASA and ESA worked together to design and build a corrective optics package named COSTAR for Corrective Optics Space Telescope Axial Replacement. Hubble's masters now faced another tough decision. Which science instrument should they remove so that COSTAR could be fitted to Hubble? They eventually chose the high-speed photometer. ปล่อยละเมื่อกี้นักเรียนเห็นตอนแรกที่ขึ้นไปนั่นคือกระสวยอวกาศที่พาไปส่ง Hubble's first servicing mission in 1993 has gone down in history as one of the highlights of human spaceflight. มีการ It ขึ้นไปเป captured ลี่ยน the เลน attention of ซ่อม both แซมครั้งหนึ่ง astronomers and the public at เพราะว่า large ภาพ to a ที่ส่ง degree มา that ไม่ no ชัดเจน space พอ shuttle mission ก็ since has achieved. ใช้กระสวยอวกาศขึ้นไปแล้วก็เอา Meticulously นักบินอว planned กาศไป and เปลี่ยน brilliantly executed, the เนี่ย mission คือ succeeded การป on ฏิบัติ all งานตอนที่ counts. ไปเปลี่ยนอุปกรณ์ซ่อมแซม COSTAR หรือว่าเป็น corrected การซ่อม Hubble's แซม eyesight more perfectly than anyone had dared to hope. When the first images after the servicing came up on the computer screens, it was instantly clear that the glasses taken up by the astronauts were completely correcting Hubble's nearsightedness. Hubble was finally in business. .พอฟังทันไหมคะ ในตอนแรกที่นักเรียนเห็นนะคุณเอามาบางส่วนนะคะจริงๆแล้วมันมียาวกว่านั้นภาพต่อไปมันก็จะมีในเรื่องของขั้นตอนของการซ่อมแซมอุปกรณ์อยู่ด้วยนะคะที่นักเรียนเห็นนั้นคือตอนแรกที่เราพูดถึงเนี่ยเราพูดตั้งแต่ข้อสันนิษฐานในเรื่องของกำเนิดเอกภพเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีบิ๊กแบงหรือทฤษฎีใดๆก็ตามเราจะเห็นว่าสิ่งที่เรามองเห็นเนี่ยยังเป็นเพียงจุดเล็กๆยังไม่มีอะไรที่เป็นเชิงประจักษ์มากนักนะคะตั้งแต่เราเริ่มส่งยานอวกาศส่งหลายๆอย่างเข้าไปได้เนี่ยนะคะก็เริ่มมีคนคิดค้นและหนึ่งในนั้นก็คือใครคะคนที่คิดจะส่งกล้องโทรทัศน์เข้าไปเป็นหูเป็นตาให้เราในอวกาศคือใครคะเขาตั้งชื่อกล้องตามชื่อบุคคลคือใครกล้องอะไรกล้องโทรทัศน์ฮับเบิลนะคะเพราะฉะนั้นคนที่
คนที่ประดิษฐ์กล้องนี้ก็คือฮับเบิลนั่นเองนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ดูในตอนต่อไปในเรื่องของโครงสร้างกล้องฮับเบิลว่ามีอะไรบ้างในนี้จะบอกคร่าวๆว่าสิ่งที่เราเห็นในท้องฟ้าเป็นจุดเล็กๆจริงๆแล้วพอเรามองผ่านกล้องฮับเบิลเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นภาพที่สวยงามมากเป็นกาแล็กซี่บ้างเป็นเนบิวล่าบ้างเป็นดาวฤกษ์ที่กำลังแตกดับบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งสวยงามมากแล้วก็ในภารกิจของฮับเบิลนั้นไม่ได้มีแค่นี้ยังยาวนานกว่านี้นะมีระยะที่ไกลกว่านี้การส่งกล้องฮับเบิลขึ้นไปนั้นส่งขึ้นไปครั้งแรกในปีคศ1990เนี่ยจะเห็นในภาพเป็นช่วงตัดข่าวนะคะอันนั้นเป็นภาพข่าวที่เขาบันทึกไว้จริงแล้วหลังจากปฏิบัติภารกิจได้สักพักหนึ่งหลายๆปีเข้าก็เห็นว่าภาพที่เรามองเห็นกาแล็กซี่ยังไม่ชัดเจนพอนะคะก็เลยมีการส่งกระสวยนักดาราศาสตร์2 คนขึ้นไปกับกระสวยอวกาศคือ Discovery นะคะขึ้นไปเพื่อไปซ่อมแซมกล้องฮับเบิลซึ่งนักเรียนเห็นภาพตอนที่ปีนอยู่นะคะนั่นคือการซ่อมแซมแต่กระบวนการซ่อมแซมมีภาพยาวกว่านั้นแต่ว่าเดี๋ยวครูอยากจะให้นักเรียนได้เห็นโครงสร้างของกล้องฮับเบิลนะคะก็เลยตัดอยู่แค่นั้นนะคะทีนี้มีอีกตอนหนึ่งให้นักเรียนฟังนักเรียนพยายามจับใจความเข้ากับเนื้อหาที่เราเรียนมาแล้วเรื่องเอกภพเราเรียนมาแล้วเรื่องเนวิล่าเราเรียนมาแล้วเรื่องกาแล็กซี่เราเรียนมาแล้วระบบสุริยะเราเรียนมาแล้วนะคะแล้วก็ในเรื่องของการโคจรของดาวเทียมเนี่ยเราก็เรียนมาแล้วเดี๋ยวดูว่าเราจับประเด็นได้มากน้อยแค่ไหนนะคะทีนี้ในส่วนตอนต่อไปเนี่ยมันจะแสดงให้เห็นถึงโครงสร้างนะคะของกล้องฮับเบิลซึ่งที่เราได้ดูเมื่อสักภาพเนี่ยในภาพเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะเป็นกล้องโทรทัศน์อวกาศนะคะที่เดี๋ยวมาดูว่าโครงสร้างภายในของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะดูจากรูปภาพเป็นหลักๆแล้วกันนะคะ placing it well above most of our image distorting atmosphere. It's about 97 นี่คือวงโคจรของกล้องอวกาศฮับเบิลนะคะเป็นวงโคจรของเขา to form sharper images than are possible from the ground, where the atmospheric twinkling of the stars limits the clarity. To gather as much light as possible from the faint objects it observes, any telescope needs the largest mirror it can get. Despite Hubble's relatively modest mirror diameter of 2.4 meters, it's well able to compete with ground-based telescopes having mirrors that are 10 or 20 times larger in collecting area. Hubble is a large satellite, about 16 meters long, or the size of a small bus. It's also one of the most complicated pieces of technology ever built. It contains over 3,000 sensors that continuously monitor the status of the hardware, so that technicians on the ground can keep an eye on what's happening. Time on Hubble is a precious commodity. Astronomers around the world regularly ask for much more time than is available. Keeping Hubble operating 24/7 is no small task. Not a second must be lost, and all operations, from observing to the so-called housekeeping tasks, such as repositioning the telescope or uploading new observing schedules, are meticulously planned. For astronomers, the most important components of Hubble are its scientific instruments. There are two groups of instruments in Hubble, here and here. The different instruments serve different purposes. Some are for making images. Some are designed to dissect the light from the stars and galaxies by spreading it out to form a rainbow-like spectrum. อันนี้พูดถึงเรื่องการหักเห Hubble's แสง unique vantage point in space makes it capable of observing the infrared and ultraviolet light that is otherwise filtered away by the atmosphere ก before ล้อง it โท can ร reach ทัศน์จะมี2 ช telescopes นิด on the จำได้ไหม ground. คะสะท้อนแสงแล้วก็หักเหแสง These forms of light reveal properties of celestial objects that are otherwise hidden from us. Some instruments, like ACS, the Advanced Camera for Surveys, are better for visible and ultraviolet observations. Some, like NICMOS, the Near-Infrared Camera and Multi-Object Spectrograph, are best for infrared observations.
Different mechanical and electrical components keep Hubble functioning. The power for Hubble comes from solar panels on the side which convert sunlight into electricity. Gyroscopes, star trackers and reaction wheels keep Hubble steady and pointing in the right direction, not too close to the Sun, Moon or Earth, as they would destroy the light-sensitive instruments, and accurately towards the objects being studied for hours or days at a time. Hubble has several communication antennae on its side that are necessary for sending observations and other data down to Earth. เก็บภาพได้แล้วเขาก็จะส่งภาพให้กับดาวเทียมสื่อสารแล้วดาวเทียมสื่อสารก็จะส่งลงภาคพื้นดินจากภาคพื้นดินก็ส่งสถานีย่อยในภาคพื้นดินอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้เป็นดาวเทียมสื่อสาร The observations are sent from NASA in the United States to Europe, where they are stored in a huge data archive in Munich. อันนี้เป็นสถานีรับภาคพื้นดินนะคะ No แล้วก็กระ single จายไปยัง nation จุด could รับ undertake such an enormous project. Hubble has been a major collaboration between NASA and ESA, the European Space Agency, อันนี้เป็น from an ส early ถานีภาค stage พื้น in ดิน its ที่ life. ทำหน้าที่ส่งคำสั่งแล้วก็รับข้อมูลนะคะจะอยู่ที่ภาคพื้นดินควบคุมการทำงานของกล้อง Hubble has been of paramount importance to European astronomy. European astronomers อันนี้ภาพที่ regularly ฮั win บเบิล more บัน than ทึกได้ 15% of the observing เป็น time กล้อง of โทรทัศน์ Hubble, ที่ค้นพบ resulting in several เนบิวล่า thousand ใหม่เยอะ scientific แล้วก็ publications ค้นพ over บ the กาแล็ก years. ซี่ใหม่ Two ๆ groups นะคะ of European specialists work with Hubble. There are 15 people from ESA currently working at the Space Telescope Science Institute in the USA, and 20 others make up the Space Telescope European Coordinating Facility in Munich, Germany.